Noj su tag ces kuv yeej ntsia ntsoov kuv tus nus ruam rab niag qau ces nws zaum noj mov ces tib rab mov loj loj yeej xav xav thab kawg. Ces yeej ua rau yus nyuaj nyuaj tiag tiag, yus txaj li ces yeej ntub ntsuav, yus pob tais ces yeej txhav txhav ho khaus khaus ple kom khaus pim tas zog li. Yog li thaum no wb so zoj ces sav ntuj ntaug kiag ces wb txawm mus kwv taws dua. Ces wb mus kwv pawg taws no ces yog mus kwv pawg thib ob lawm na, pawg thib ob no mas nyob rau nram kwj ha me ntsis lawm. Yog li no wb mus txog ntua nram no ces ntsia qhov twg los tsis muaj neeg thiab, kuv los kuv xav tag npaum no. Ces kuv thiaj tau thab kuv tus nus ruam no, kuv thiaj tau muab paum thab nws kom nws ua kuv. Vim nws yog tus nus ruam qau loj heev ces xav sim heev. Ces kuv thiaj tau thab nws, kuv thiaj tau ua voj teg tias kom wb sib ua ua pag pag li no wb pib kev hlub. Ces kuv niag nus ruam no mas nws yeej tsis ruam ruam na, tsuas yog hais tias nws hais lus lem lawg nws yeej paub tias dab tsi yog dab tsi. Ces kuv txawm tias kom wb ua sib ua zoo zoo nyob ces nws txawm kam thiab los ces kuv yog tus muam ces kuv txawm muab paum rau tus nus ruam no ua ntag. Ces wb thiaj li sib ua kiag nram lub kwj ha, nram cov hav taws kaw taws pawg nram hav no kiag. Ces kuv yeej hnav lub niag ris xwb thiab ces kuv yeej rub kiag kuv ris tawm kiag ib sab ceg ces paum ntub ntsua. Lub me txaj li ntawm qhov chaw tiag lub paum ces ntub tshab rau sab nraud tag li. Thaum no ces cia li nrhab loo paum rau tus nus ruam no txiag. Ces thaum no ces nws rab qau ces tawv tawv tas zog thiab lauj. Tib rab mas loj loj nplawm siv nplawm siv mas tib rab mas dub nciab xiav lus mas loj tiag tiag li. Ces lub me taub hau qau ces ple lawm xwb lauj, qau ces tsa nqaug. Ces kuv tuav nkaus nws rab qau ces sim neej no ces ib voj teg ces twb tsis tag. Tib rab mas loj los loj ntev los ntev ces ua yog thaum no ces thawj zaug kuv ntsib rab qau loj thiab pom rab qau loj. Thaum no ces maj maj kom tus nus ruam no txiag ces hais tias txiag las ces nrhab dav dav rau. Ces tus nus ruam no nias kiag kuv saum kuv hauv siab ces cev kiag tes los mus zuaj kuv ob lub mis na. Thaum no ces kuv ob lub mis ces kuv yeej muab rub kom tawm plaws ob lub me nphau nphwv ntag. Ces tus nus no tuav kiag kuv ob lub mis ces nws nias kuv hauv siab ces nws tsij kiag qau rau kuv lub me qhov paum ces kuv paum ces yeej muaj qhov ces nws tsij loo ces nkag plho. Thaum nws rab qau es nws tsij kiag es nkag plho rau kuv lub qhov paum mas ob yug loj li loj nruj nreem, xiab nrees puv kiag kuv lub qhov paum ces yeej hnov tau tias tsis dim pa. Loj li loj lub quj qawv puv nkaus kuv lub me qhov paum. Thaum no ces kuv ib nyuag no tsa caj dab ntsia ces ob di paum ces ntxeev lees ho tib rab ces loj li loj ntsiab nkaus hauv kuv ob ceg. Ces thaum no ces zoo zoo nws nyob thiab ces zoo li nws tsis paub xoom li, nws yuav xoom los zoo li phem yuav tawm. Ces kuv txawm tias sib sib zog ua, sib sib zog ua xoom nplij nploj nplij nploj mas. Ces nws thiaj li xoom nploj xoom nploj ces zoo nyob heev, kuv paum loj rog muaj kua. Ces npuav rawv nws rab ces sov so thiab ces nws tsis tau txiag paum dua ces thawj zaug xwb thiab ces zoo zoo nws nyob lauj, qau ces nyob kiag hauv qhov paum sov so npuav ces nws xoom tsis tau li. Ces nws txawm ob nyuag nias ob nyuag nias ces thaum no ces nws cov kua phev ces los kiag. Nws cov kua phev los kiag ces thaum no ces nws zoo li nws tej me pob qib txha, nws tej me hauv caug ces pluam tag, nws nias kiag saum kuv hauv siab. Ces kuv txawm muab nws khawm khawm khov rau kuv lub xub ntiag thiab. Ces tib tug niag mas loj loj hnyav hnyav tsuam kuv lub hauv siab. Ho ntawm lub me pawj qau ntawd ces nias rau kuv lub me qhov paum ces ua yog rab qau ces loj li loj xiab nrees. Yog li thaum no tib rab puv puv xwb mas kuv kuam kuv tej me leeg paum, tej me leeg dib iab, tej me chaw zoo nyob no mas zoo nyob tiag tiag. Yog li thaum no ces nws cov kua phev tawm tag li no ces nws txawm sawv. Thaum nws sawv kiag li no ces kuv khoov ntsia saib kuv lub paum ces kua ces ntub ntsuav npliag nplaws. Ces nws twb tsis tau xoom kom kuv leeg paum tuag thiab kom kuv leeg paum zoo nyob na, nws nyuam qhuav tsij es nyuam qhuav ob xoom xwb ces nws kua twb los lawm. Ces lub siab ces yeej xav kom nws ua ntxiv na, ces yeej yuav muab rau nws ua teg ob ntxiv ntag. Ces kuv zoo zoo siab ces kuv cev tes kiag rub kiag kuv ob lub mis tawm plaws. Ces kuv tias kom nws kov mis ces nws txawm cev loo tes los kov kuv ob lub mis thiab. Ces kuv ob txhais tes los mus tuav nkaus nws rab me qau ces ob yawg, ua cas rab niag qau yuav mus loj los loj tib rab pam thawj laws ntev los ntev thiab. Yog li kuv txawm muab nws rab no ib nyuag chwv ib nyuag kov ib nyuag chwv ib nyuag khov. Ces kuv thiaj tau taij nws hais tias kom wb rov qab txhij ib teg ntxiv mas txiag kom ntev ntev. Yog li thaum no ces nws txawm kam ces thaum no ces kuv thiaj li tuav nkaus nws tes, kom nws txhais tes ntawd los mus kov kuv lub paum ces nws thiaj kov kuv lub paum. Nws ruam ruam taj taj tsis paub kov paum, kuv tseem kom nws los kov kuv lub paum mas nws thiaj li paub kov. Ces nws cev tes los mus zuaj thiab kov kuv lub paum ces ob yuav nws sab tes ces tib sab niag loj loj ntxhib ntxhib phem phem. Ces nws kov thiab lij kuv lub qhov paum mas zoo nyob tiag tiag li. Yog li nws qau rov qab tawv tawv ces kuv tias lag rov qab los txiag kuv ua nploj nploj ua pag pag no ntxiv, es zoo zoo nyob es noj noj lub mis, kuv hais rau nws. Yog li thaum no kuv thiaj kom nws noj kuv lub mis ces ob yuav nws noj kuv lub mis ces nws niag nplaig loj loj tas zog li. Noj ces tsis txawj noj tsis txawj rho ni ncauj npaws ces tseem rho kaus hniav ib nyuag taum rau kuv tej me txiv mis thiab mas ob yuav sim neej no hnov mob thiab hnov zoo nyob thiab. Yog li thaum no ces maj maj ua nws rab qau loj ces kuv yeej rhab ceg dav tas zog li. Ces kuv zuaj zuaj tus kaus ple ces kuv tias kom nws zuaj zuaj kuv tus kaus ple ces nws txawm zuaj kuv tus kaus ple thiab. Nws sab niag tes ntawd loj loj thiab ntxhib ntxhib mas nws zuaj kuv tus kaus ple mas zoo zoo nyob tas zog li. Ces thaum no nws thiaj rov qab muab kuv txiag teg ob no ces kuv nrhab dav tas zog na. Ces thaum nws tsij ces kuv yeej tuav nkaus nws rab ces kuv muab tsij kiag rau kuv lub qhov paum ces nws nias los mus ces zaws los mus ces ob yuav zoo tiag tiag li. Thaum nws rab qau ntxig los mus zaws kiag kuv cov pob khaus kuam ti nkaus kuv lub me hauv paus voj paum ntawd mas ob zoo nyob tshaj plaws. Thaum no ces kuv tias kom nws ua pag pag ua nploj nploj ua ceev ceev rau kuv lub qhov paum. Kuv kom nws xoom ceev ceev ces nws thiaj xoom ceev ceev, nws thiaj xa nrov nploj xa nrov nploj. Ces nws xoom nchav nchav thiab nws txiag tau nchav nchav ces zoo zoo nyob tas zog li. Ces nyob rau teg no ces nws txiag kuv tau ntev tsawv lawm na. Ces kuv muab kiag kuv ob sais ceg no rau saum nws caj dab. Kuv tias ua li no thiaj li zoo kom nws nias kuv ob sab ceg los rau pem kuv hauv siab nws xoom tas mas tuaj. Yog li thaum no ces kuv muab nws khawm kiag nws ob lub xub pwg ces kuv muab nws nias rau pem kuv hauv siab ces kuv ob sab ceg khuam saum nws caj dab. Ces nws mam li xoom los mus mas ntuj, rab niag loj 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 puv nkaus yus lub me qhov paum es nplij nploj nplij nploj. Ces zoo nyob tiag tiag lauj, sim neej no ces rab qau puv puv kuv tej me leeg paum thiab. Ces nws rab qau ces pem lub taub hau qau loj loj ces mus tswm kiag tswm kiag qhov chaw zoo nyob tob tob hauv ces haum siab. Ces nws txiag ti nkaus ti nkaus ntawm nws hauv paus qau ces hauv paus qau ces lij kiag lij kiag rau kuv ua daim di paum ces ntxeev lees ntxeev lees. Ces zoo zoo nyob tas zog ces kuv yeej ntsaj ib ab ib ab ces kuv yeej ib sij ntsaj tias zoo nyob heev kom nws sib sib zog es noj kuv mis tib si. Ces nws txawm muab kuv txiag thaj tsa ceg no ntev loo ces nws phev los kiag. Nws cov kua phev los mas kua phev ntau ntau nplaum nplaum thiab nyeem nyeem. Es los rau kuv lub qhov paum es zoo zoo nyob thiab qau loj loj puv puv yus tej me voj paum mas zoo nyob tshaj. Yog li nws thiab kuv txawm sib txiag tag nrho teg ntawm no ces ua rau kuv dim pa ntshuav. Rab qau loj ua yeej zoo nyob tiag tiag tos. Cov niag poj niam no pheej cav tias qau loj ua zoo nyob, qau loj yeej ua zoo nyob tiag tiag los sav. Ces kuv sim tau kuv niag nus ruam qau loj rab qau lawm ces cia siab rau. Qau loj mas yeej ua zoo nyob tiag tiag. Qau loj mas phev yeej ntau, kua phev mas nyeem cuag ntswg xwb. Ces nws yeej xa kuv di paum ntxeev lees, paum ces ntub ntsuav, tej me kwj tw kwj paum, tej me ncej puab ces khub, tej me kua phev ces dawb paug. Yog li nws thiab kuv wb txawm sib ua tag li no ces kuv hais rau nws tias kom txhob qhia rau niam thiab txiv nkawd, txhob muab qhia rau leej twg, muab qhia rau lwm leej lwm tus ces txaj txaj muag thiab no yuav raug plaub es kom txhob qhia rau leej twg es nws thiab kuv wb paub xwb. Ces nws teb kuv niag lem lawg tias nws tsis qhia rau leej twg, zoo zoo nyob mas nws xav xav ua. Ces nws thiab kuv wb txawm so so ib nyuag chim ces wb ho mam li kwv taws. Wb kwv taws ces kwv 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 cov taws no twb poob rau thaj tsam uas 5 moos ntawd ces mam kwv tag pawg taws nram no. Ces nws thiab kuv wb yuav los mus tsev ces thaum no ces kuv thiaj xav hais tias kuv tus nus ruam no qau loj ua zoo nyob tag hmo no ces kom nws rov qab muab kuv txiag ib teg hauv tsev teb no tso mam li mus. Ces thaum no nws thiab kuv wb thiaj tau rov qab muaj txoj kev sib txiag ib teg ntxiv nyob rau hauv tsev teb no. Ces thaum no ces hle loo ris ces paum cuaj nplib ces paum ces ntub ntsuav. Ho nws rab yog tib rab loj loj hle loo ces kuv yeej muab tuav kiag ces ib voj teg mas twb tsis tag. Tib rab niag loj loj ntev li ntev ple lawm, ces nws yeej xav xav txiag kuv kawg li na. Kuv tias kom wb ua pag pag mas nws twb luag nyuj nyav qaub ncaug mas dhia pem daws. Ces teg no nws txiag kuv ces kuv yeej kom nws muab kuv ob txhais ceg no khuam saum nws caj dab. Kuv mas kuv nyiam nyiam thaj uas txiv neej kwv yus ob txhais ceg rau saum caj dab txiag mas zoo nyob tshaj. Txiag mas zoo nyob tshaj plaws, qau loj thiab mas haj yam zoo na. Ces txawm muab kuv txiag thaj no, txiag txiag ntev tsawv ces kuv kom nws ua kuv tom pob tw. Ces kuv txawm txhos loo caug ces nws txawm txiag kuv tom pob tw tuaj tib si. Ces ntuj, nws txawm muab kuv txiag nyom txiag nyom txiag qoj txiag qoj mas zoo zoo nyob tas zog li. Ces nws aim kuv tej no mas nws aim tau ntev ntev lawm thiab los qau loj loj puas puas kuv lub qhov pom mas zoo zoo nyob tas zog. Ces thaum nws tib tswm los mus ces kuv ntsaj kiag ib suab, nws tib tswm los mus ces kuv ntsaj kiag ib suab. Mas xa ua rau kuv tej me ple paum mas rhiab thiab zoo nyob tiag tiag ces kuv ntsaj luj laws xwb. Ces txawm muab kuv txiag tej no ntev tsawv ces wb mam li txiag tas ib teg. Wb txiag tag ces wb yuav los ces kuv hais rau nws hais tias kom txhob qhia rau niam thiab txiv, txhob qhia rau leej twg thiaj li tsis txaj muag, kom nws muab zais zoo zoo xwb, nws tias nws paub. Ces nws thiab kuv wb mam li los los, wb los los txog tom tsev no. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho nyob txhob puv rau hauv tsev. Ces kuv niam mob mob kuv niam ib sab plab uas yog sab laug. Ces kuv niam pheej tias mob mob tas zog, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tsis tuaj rau tom teb. Tag kis no noj tshais tag mas kuv niam yeej hnov mob tsuj tsawv thiab, ces kuv niam xav tias nyaj mob li txhua zaus, es mob zoj los yuav zoo. Tab sis ua cas wb ob nus muag no lawm dhau kiag ces kuv niam sab ntha plab txawm mob tuaj. Ces thiaj li kom kuv txiv tshiab no mus de ib qho niag tshuaj los mus tsoo xwv es qhwv rau, tag los zoo li tsis ntxim li thiab. Ces nkawd thiaj li tsis lawv wb qab tuaj mus kwv taws. Ces thaum no kuv txawm rau kuv niam tias tsis tuaj los kav liam. Rov taws ntawd ces kuv tus nus ruam wb twb muab kwv tag los rau pem kev no lawm thiab. Es tos hnub puav no es kuv txiv nkawd nrhiav laib tsheb ntaus nplej ces mus ntaus nplej lawm xwb. Ces thaum no ntawm kuv lub siab ces kuv twb xav tias kuv nrog kuv niam nkawd kaw taws tag thiab kwv taws tag li no ces kuv yuav los mus rau nram nroog. Tab sis saj tau niag nus ruam qau loj no lawm ces zoo li tsis xav mus thiab. Ces kuv txawm rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv yuav nrog nkawd nyob hnub puav ntxiv es nrog nkawd ntaus nplej tag tso kuv mam li mus. Ces kuv niam nkawd yeej tias nkawd yeej xav kom kuv nyob nrog nkawd ua qav ua num kom tiav tiav es tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw es kuv yuav mus qhov twg los mam li mus thiab. Vim hais tias kuv niam nkawd ob leeg los laus lawm thiab ua dab tsi los ua tsis yeej, ho kuv niag nus ruam los niag qeeb qeeb tas zog li. Ces kuv lub siab ces yeej tsis xav mus li na, saj tau tus txiv neej ntawm no rab qau loj loj ces xav xav zov zom es muab paum rau txiag vim zoo nyob heev. Sim neej no qau loj yeej ua zoo nyob tiag tiag, tos peb poj niam pheej cia cia siab rau cov qau loj. Qau loj nws zoo rau qhov hais tias loj loj puv puv koj tej leeg paum zoo zoo nyob. Nws tseem ntev thiab nws tswm mus ti nkaus qhov pog hauv zoo nyob tshaj plaws. Ces qau loj ces ua kuv kuv yees thiab ua pom pom khawv tas zog li, ti ti koj tej me hlab siab hlab ntsws. Yog li no, thaum no ces kuv txawm nyob ces kuv tus nus ruam no wb ob leeg txawm nyiag muab txoj kev sib ua tuab ntws tuab ntws na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tawm plaws mus qhov twg lawm ces kuv yeej kom nws nrog kuv muaj txoj kev sib ua. Ces wb ob leeg yeej ua rau hauv tsev los ua npaum li ntawd, ua pog tim tej hav zoov los ua npaum li ntawd thiab. Ces kuv txawm nrog nrog nws los mus. Tau ib nyuag lub sij hawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm mus nrhiav tau tsheb no ntaus nplej. Ces peb txawm mus ntaus cov nplej tag los txog ces kuv yeej tsis xav nqis tuaj rau nram nroog li. Ces yeej nyob zov zos kom tus ruam no wb kev hlub ces puv npo xwb ntag. Ces tus me ruam no qau loj loj tas zog, txiag thaum twg ces kuv yeej muab kuv ob sab ceg no khuam saum nws caj dab, es nws mam li nyom tuaj mus mas kuv tias sib zog mas ces nws sib zog. Nws sib sib zog mas tob tob mas zoo zoo nyob mas yim tob yim muaj kua, yim tob mas yim xav kom tob ntxiv ntag, zoo zoo nyob tas zog li. Ces ntuj, nws rab niag qau ces kuv yeej muab tuav muab hlob muab plhws, muab coj los mus tshis hauv kuv tej me kwj pom mas xa yus tej me kwj pom mas ntxeev lees. Ces kuv txawm nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob nyob ces lub sij hawm dhau los mus ces tshuav li tsib rau hnub ntawd ces twb yuav noj peb caug lawm. Ces ntawm kuv ces kuv yeej tseg tsis tau tus nus ruam qau loj no li, tab sis muaj me ntsis hauj lwm nyob rau nram nroog ces kuv yuav mus xwb. Yog li thaum no ces ua ntej kuv yuav nqis tuaj mus rau nram nroog no ces kuv twb coj tus nus ruam no wb mus muaj txoj kev hlub pov pov khaws ib tav su. Nws yeej txiag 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 ib sij ib teg ib sij ib teg ua rau kuv lub me paum ces loog thiab zoo nyob tiag tiag. Ua rau yus tej me kua nplua kua nplaum ces qhuav tag mas kum yees thiab pos khaws tiag tiag li. Yog li thaum no kuv thiaj li rov qab nqis rau nram nroog. Kuv los txog nram nroog no kuv los nyob tau ob hnub ces kuv rov qab nce mus rau pem kuv txiv thiab kuv niam tshiab nkawd. Txawm mus nrog nkawd nyob hnub nyuag puav ces noj peb caug tas, ces lub siab yeej tsis xav pov pob li. Ces lub me siab yeej xav mus rau puag pem kuv niam thiab txiv tshiab lawv, es yuav muab yus lub me paum ntawm no rau tus nus ruam qau loj no aim zoo zoo nyob xwb. Ces yeej xav ntsoov txog txoj kev sib ua nkaus xwb li, vim hais tias ua zoo nyob tiag tiag ne. Ces pheej khawb khawv khuav lub siab ces tseg tsis tau. Ces thaum no ces kuv cov viv ncaus lawv ces lawv yeej mus pov pob nrhiav Hmoob lawm, tiam sis kuv lub siab tsis qab tsis tsuag, ces pheej nco nco tus nus ruam qau loj ntawd tas zog li. Ces thaum no ces kuv txawm nrog kuv cov viv ncaus mus pov pob ces twb poob rau hnub xiab 11 ntawd lawm. Ces kuv mam li rov qab nce los mus rau kuv niam thiab txiv tshiab lawv lub zos. Rov qab tuaj npaj no ces tus nus ruam ces nco kuv tiag tiag li, xav txiag kuv lub paum tshaj plaws. Ho kuv los kuv nco nws tiag tiag, kuv tseg tsis tau kuv thiaj li tuaj ntag. Ces rov qab tuaj ces nws thiab kuv wb rov qab muaj kev hlub tuab ntws tuab ntws tuab ntws ntag. Ces tseg ntev ntev mam li tuaj txog ua mas muaj kua thiab zoo nyob tshaj plaws na. Ces kuv txawm tuaj nyob tau ib lub vij ces kuv rov qab nqis rau nram nroog lawm. Ces kuv txawm tuaj nyob nyob rau nram nroog no ces thaum no ces kuv txawm muaj ob tug niag viv ncaus nrhiav tau ib txoj niag hauj lwm ua nrog Suav. Ces kuv txawm nrog kuv ob tug viv ncaus no mus ua hauj lwm nrog Suav lawm. Ces thiaj li tsis muaj caij rov qab mus rau pem kuv txiv tshiab thiab kuv niam lawv lub zos. Ces cia li tsis tau kev hlub los ntawm kuv niag nus ruam qau loj no lawm. Ces kuv txawm nyob nyob rau nram nroog no ua ua hauj lwm rau Suav ces lub sij hawm dhau los zuj zus zuj zus. Ces tau tau nyiaj thiab los ces tsis muaj caij ces kuv cia li tsis los rau pem zos lawm. Yog li no lub me sij hawm thiaj li dhau los zuj zus txog ntua rau lub yij ceeb no. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv tseem yog ib tug nkauj nrab uas nrauj txiv ntawm kuv tus txiv los. Ces kuv tseem nyob rau nram nroog no ua hauj lwm nrog Suav. Tab sis txoj kev lom zem saum txaj saum chaw kuv sim muaj sim txaus lawm. Yeej swb kuv tus nus ruam qau loj, es rab niag qau loj loj ua zoo nyob no tshaj plaws na. Tseev luag tej yuav txawj yaim txawj ua ntau thaj mus twg los qau tsis loj ces pheej muaj qhov hais tias ua tsis loj tsis xiab nrees tsis haum siab. Ces lub siab ces nco nco kuv tus nus ruam qau loj ntawd tshaj plaws li. Yog li no nyob rau lub sij hawm no ces kuv yeej tsis muaj caij los mus rau pem kuv txiv tshiab thiab kuv niam nkawd li lawm. Ces yeej nyob rawv nram nroog no lawm xwb. Tab sis lub siab mas yeej tseem khawb khawv khuav tias ua tas twg thiaj li rov muaj caij rov qab mus. Kuv ntseeg hais tias ib hnub tom ntej no kuv rov qab mus txog kuv niam, rov qab mus txog txiv tshiab, rov qab mus txog tus nus ruam no. Kuv ntseeg hais tias tus nus ruam no wb txoj kev hlub tseem yuav muaj nawb. Rau qhov kuv yeej nkag siab tau hais tias nws yeej nco kuv heev, ntawm kuv kuv twb nco nws ua luaj li no. Kuv twb tau noj ntau rab tuaj nyob rau nram nroog no noj ntau rab npaum no, los kuv tseem nco nws ua luaj. Ho tus me nus ruam no nws twb tsis tau paum txiag li, nws tsuas tau kuv lub xwb. Ntshe nws yuav nco nco kuv ua hnub ua hmo thiab. Tab sis tsis muaj caij kiag li ces tsis tau los li lawm xwb. Tab sis hauv lub xov tooj ces kuv yeej tseem hu nrog kuv niam thiab kuv txiv tshiab no tham, kuj tseem nug txog tus me nus ruam noov loj no, nws kuj tseem noj qab nyob zoo. Yog li no, ntawm kuv yog ib tug muam txaus siab rau ib tug nus noov loj txoj kev hlub, es kuv thiaj li muab tham rau peb sawv daws mloog. Qhov kuv muab tham ntawm no kuv yeej tsis ntshai thiab kuv yeej tsis muaj qhov yuav tias txaj muag. Ntawm no yog txoj kev hlub lom zem saum txaj saum chaw xwb. Thiab ib qho ntxiv kuv tus nus ruam ntawm no los nws kuj tsis yog kuv lub xeem, nws kuj tsis yog kuv tus nus tiag tiag li. Yog li wb tsuas yog nkauj muam nraug nus li tej niam tej txiv lawv los mus sib yuav sib zeem xwb. Ces wb txawm wb muaj txoj kev hlub los kuv ntseeg tau tias yeej tsis ua li cas, vim wb yeej tsis yog nus muag tiag tiag. Yog tias wb yog nus muag tiag tiag, koom niam koom txiv tiag tiag, tej zaum kuv yuav tsis ua thiab. Tab sis vim nws yeej yog ib tug nus sab nraud, nws muaj nws ib lub xeem lawm, ces nws kev hlub zoo ces kawg kuv thab thiab kawg kuv muab rau xwb. Es txoj kev lom zem saum txaj saum chaw no ces peb poj niam ces yeej nyiam rab loj.